Good evening, my people. Happy Easter. I wish you all a wonderful Easter. I wish Africa, Europe, Italia, Nigeria happy Easter. There's this thing that's been eating me, really. I want to say it. 'Cause if you say the truth, you will die. If you say lie, you will still die. Really. I don't know how to start. I don't know where to start from. It's just that we Nigerians, what is our problem? What is your problem? What is our problem? Why are we so jealous of things that people do, what we do? Since this lockdown of Nigeria things, none of you, none of us, none of us, none of you have been trying to help even Benin, wherever you came from, wherever your community, nobody, nobody came out to donate or help. But yet, we are here judging those who are helping. Judging Desmond Elliot. You guys that is judging Desmond Elliot, are you better than him? Can't you people help? You people that is, "Hey, Desmond Elliot, put bucket, put this one, put this one." Make una put. Make una put bucket. Make we see say una still put bucket. Make una leave those wey dey help. Make una leave those. Make we stop to dey judge people wey be say dem dey help right now. Can you imagine? You guys are just sitting down on YouTube. Sit down. Pe, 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 pe. Begin job. Social media. Una dey judge. Desmond Elliot say he share food. I never see that one for YouTube. I never see that one for social media say Desmond Elliot help share food. But una sabi share the bucket. Na God wey Desmond Elliot dey serve go judge una. You guys are not even ashamed of yourselves. Una go sit down there, una go talk, una go talk, una go talk. Una go judge people. May God continue to bless Mama Gladys. Mama Gladys with her foundation today, na today I dey see the video. Dey help their community with some money. They bless some people with some money. Those who are in need, they bless them. Wetin una don do? But una go sit down for there. Una say una get platform. Una dey do swagger. Una dey do saga. Una dey do join together, do rubbish wey una dey do for the social media. Dey insult una sef. No be us, una, no be, I don't know. I don't even know what to say to you people. 'Cause una no be human being wey be say I go come dey, in short, make una respect una sef. Make una respect una sef. Make una respect una sef, because una no get anything to talk about others, because una own dey una body. Una dey there, una go talk, una go insult people, una go talk different things wey be say una no suppose talk for una mouth. Dey judge others wey be say una own dey una body. Una never fit even help people. So una community, so una community dey hungry, una never fit even help them, but una dey judge people. Ma Gladys, may God continue to be with you in Jesus' name. May you never lack. Desmond Elliot, you will live and see the good things in your life. Those who judge you will come to you for forgiveness in Jesus' name. Don't mind them. They are just enemy of progress. Why they no go cry, go meet their government? If Desmond Elliot put bucket for street, wetin una put for street? For una community, where una come from, where una for grow, where dem for born una, wetin una put for street? Desmond try even to put bucket, put him face. If una see Desmond Elliot put him face for bucket, wetin he bin wan put? Una mama, una papa, make una get out, una go sleep. Useless people. Una just dey there, just dey condemn people wey be say dem try, dem even try, dem even try. Buhari wey no get anything wey do for una, una go judge am, una go meet am for White House judge am, una no fit come and judge am. Why be say anything wey be say any good thing wey be say people do, e dey pain una for body? You go see dem for social media, dem go come out, Desmond, you no try, Mama Gladys, you no try. Una better pass dem, una better pass dem. Make una dey try, make una dey try, make una still dey appreciate. Make una dey appreciate, because all of them wey dey social media dey judge people. One era, one era, una never even try to contribute for una own place wey be say e feed una, place una for grow up, place una for wey dey raise una up, una never even fit donate 1 euro come out or 1 naira. And you hate, you people are there judging others who are trying their own best. Anyway, I no get anything to tell una because me, I no get time. If you like, you come here, come judge me, insult me. Block me, I no get anything to tell you. I will not respond you because you people are just a failure. All of una na dead human being. Anybody wey dey judge Mama Gladys, wey dey judge the Desmond Elliot today, say na so e go put bucket for street. Even the bucket wey Desmond Elliot put for street, dem no wash am. People no wash am. People dem no clean their hand. Dem no sanitize their hand. Useless people. Na this social media dey criticize. Hey, I see the other one platform that day. You no just try. Politician no try. Wetin you do? You wey be a YouTuber or wherever you call yourself. Wetin you do for yourself? All of una wey dey judge them. Wetin una don do for the Africa? Wetin una don do for the Benin? Wetin una do for Lagos? Wetin una do for anywhere? Nothing. But una dey there just dey open mouth, dey talk rubbish, comot for una mouth. Una no get shishi to even contribute. May God forgive you guys in Jesus' name. You guys are just a failure. Let people who are doing their work to do their work. Let people who are doing their best to do their best. Stop the jealousy. Let them do their work. Even those na bottle of water they carry put for Nigeria, let them bring it. You wey dey talk, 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 talk. If you get it to contribute, contribute. No dey fake, no dey carry fake news. No dey come dey judge anybody for YouTube. Because the way you will judge them, God will judge you in Jesus' name. As you spoil them, even those na bottle of water, even those na cup of water they carry, so they take wash am. Even na water they supplies for Nigeria, you wey come judge them, God will judge you. Useless people. See them. They will carry blue, carry yellow, carry everything put for hair, carry nonsense. Come dey judge people for YouTube. When una no get any help, una dey for Nigeria. And una dey judge people wey dey help them. Be careful, you YouTubers, you people wey dey carry fake news, dey waka, dey go up and down. Be careful, if not, the one wey go come for una, e dey come. Ma Gladys, may God continue to bless you in Jesus' name. All your efforts will not come down, will go up. Those who want to judge you for nothing will judge themselves. Those who want to bring you down will bring themselves down. Desmond Elliot, keep doing your work. Keep doing your good work. If they don't like it, they should go to hell. They did not put you in that post. If they don't like it, they should go to hell. You don't need to explain. Why are you explaining to them anyway? Why are you explaining to them? You don't need to explain. Say you bring this one. You don't need to explain to them. Those people are just rubbish. They are nonsense. What have they done for Nigeria? Nothing. Must you have to explain yourself? Don't explain to any of them. They are just bullshit. They are nonsense. You don't need to explain. Stop wasting your time to explain to them. Guy, if they didn't appreciate your good work, they should go to hell for all you care, for all I care, for all Nigerian care. Buhari did not do anything. You tried your bucket. If they say you put bucket, if they don't like the bucket, make them change the bucket. Are they not human being? Most of them are there making money. Even in Europe, anywhere, they are making money. If they don't appreciate your bucket, let them go to hell. Let them put more than bucket. Make dem go put am for the street, dem feed na. You put bucket, you put the face. Wetin you wan put? Na face you wan put. Na face na you wan put. Ha! Nigerians. Nigerians. No, I pity una. Na make una life be like this. Na make even the leaders dey use una like this, because una no dey appreciate little things wey be say human being do. Desmond Elliot na president, na leader. Una dey complain. He put bucket, he put him face, he put this one. Una call YouTube, na all of una dey complain. You guys are just a bunch of fools, useless people. Make una appreciate for once, make others for get courage to appreciate, to help una. Na woman today, God, Mama Gladys today with the foundation, I go supply money for Benin. Make dem take eat. Benin, make dem take eat, make dem take survive. And una dey here. No of una, since when I dey this YouTube, dey watch una, I never see anybody wey don do this kind thing. I never see, I never see any of una wey do this kind thing. But yet, una go sit down, una go dey talk to the woman anyhow, una go dey insult am. All the insult wey una insult that woman, na body go come to in Jesus' name. Any evil plan wey una plan to that woman go come to una in Jesus' name, because Ogbonwaye say, Oma whether we your way. Just remember, just remember, anything wey una do to the good people, any bad thing wey una plan to the good people go come back to una, because una no get shame for una eye. If you point finger, wey the rest, e go back to you. Any evil wey una plan to Mama Gladys, wey una plan to any good people, go go back to una. Because I no believe say dem get any bad thing to plan for una. Una dey shame. Nigerians, una dey shame. The Nigerian leaders, una dey shame. People don't have shame at all. People don't have shame at all. Una know how to judge, but una no know how to repair. Wetin be una problem? See, lockdown today, lockdown today mean say na lockdown for una life. Lockdown today means lockdown, lockdown to all your enemies. Una no get shame. Una no get any shame. Una dey there dey judge. Desmond Elliot, he put bucket. He do this one. He do this one. He do this one. Wetin be una problem? At least una come out once say, "Thank you, this man. Thank you." No, why una no dey appreciate? Una no, Africans, why we don't appreciate nothing? We don't appreciate. Why? Let's appreciate for once. Let's appreciate for once. For once, let's appreciate. So that God will appreciate our effort. If you don't appreciate what others do, God will never appreciate your effort. That is all I have for you people. Learn how to appreciate. Because anybody who go kill Mama Gladys, Desmond Elliot, those who are trying, those who are trying their effort to make Nigeria happy right now, in this situation, those who are trying, anybody that will come against you people will die by fire, will die, will die, will die in Jesus' name. By fire, by fire, Holy Ghost will consume them in Jesus' name. They will not see any good thing in their life. Those who don't want to appreciate good people will never, nobody will appreciate them. And those you guys that is carrying fake news up and down in YouTube, sitting down because they want subscribers, they want like, they want this one. Devil will like you. Devil will subscribe you. Stop. You wey go sit down for your parlor, carry camera face yourself. Desmond, you no just try at all. You be politician, no try at all. You try. How much you don donate for your community? Make una take una time. Make una take una time. Make una take una time before Holy Ghost fire go come begin dey knock for una door, dey consume una, give una every conk. Useless people, nonsense people. Na to consume, dey condemn people, na una know. Why una wan fool una sef? Una parlour never sweep am, even Easter, una never even clean una house. Una dey watch Desmond Elliot as Mama Gladys, una dey condemn them. And una house dirty. Make una wash una own first before una go dey clean other people own. Useless people. Make una be careful because you will hear more from me.